Шух дукхах болчарна хезна хила мега ненах лаьцна хьалхо вай бина хилла болу хьехам. Нана, хьан дахар дахдар сан карахь делахьара, ма дахдийр дара ас хьуна. Делахь дахар дахдийриг, дацдийриг АллахӀ бен вац-кх, суна хьо езарца кхачо яц хьуна бохуш болу. И хьехам вай бинчул тӀаьхьа баьхьанашкахь наха яздеш кехаташ дахкийтина соьга, иштта хаамаш бахкийтина соьга, цхьацца шайн нанойх лаьцна дийцарш дуьйцуш. Цу дийцарш юкъахь уггар чӀогӀа суна Ӏаткъам бина долу дийцар ас чӀагӀо йинера, шуна и дӀадуьйцур ма ду аьлла. Тахана хӀара шуна дийцар дӀадуьйцур ду аьлла, чӀагӀо йинера ас. Усаматах лаьцна ду хӀара дийцар. Усамат ю хӀара вайн дийцар дуьйцучу къонахчун цӀе. Цо боху: «ХӀай шайх, хьан хьехам хезнера суна, ненах лаьцна ахь бина хилла болу хьалхо, цхьана буса. И хьехам хезачу хенахь чӀогӀа вилхира со, дуккха а бӀаьргех хиш дийлира суна. Амма цу хан чохь со вара, шайх, сайн ненах дӀакъаьстина, 3 шо хан яра суна сайн ненан хьал ца довзу, я и дийна ю, я и елла ю ца хууш. Цуьнца цхьа зима дов даьлла, хӀусамехь цатам хилла аьлла, и ша йолчу Ӏад а йитина, кхечу махка дӀа а вахана, сайн ненан хьал ца довзуш, 3 шо хан яра суна, и хьехаме ладугӀучу хенахь. Сайн ненан цхьа а хьал довзуш вацара со. Цул тӀаьхьа хьан хьехаме ладоьгӀча, хьан хьехамах дагна чӀогӀа Ӏаткъам а хилла, ас сацам бира, Дала мукъалахь, сайн хӀумаш тӀе а гулйина, сайн нана йолчу юха цӀа воьрзур ма ву со аьлла. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале сайн нана йолче цӀа вирзира со, сайн нанас со кхиийначу хӀусаме. Нанас со зима волчу хенахь со хьоьстуш, суна барташ йохуш, со маракъийлинчу. Со зима волчу хенахь нанас буса суна хӀума хиларна кхоьруш, со ара ца валийтуш, со ларвинчу хӀусаме. Со зима волчу хенахь нанас шена ца йиъна суна яош, ша шел елла, со шел ца валийта хеташ, со Ӏалашвинчу хӀусаме. Сан дас-нанас со зима волчу хенахь кхиийначу хӀусаме юха вирзира со. Цо дуьйцу, со сайн хӀусам керта воьдучу хенахь 3 шо даьллачул тӀаьхьа нах тӀебагӀара суна, со цӀа вогӀуш вуй хиъча. Нах баш-баш нах тӀе а богӀуш, наха соьга алара: «Дала ял лойла хьуна, Дала собар лойла хьуна, собаре хилалахь, Усамат», – бохуш, наха кадамаш бора соьга тӀе а богӀуш. Ас элира цаьрга: «Хилларг хӀун ду?» – аьлла. Цара соьга элира: «Хьан нана дӀакхелхина, хьан нана елла», – аьлла. Дала къинхетам бойла цунах аьлла. Усамат, ма чӀогӀа сагатди-кх цо хьуна. ХӀора дийнахь ара а юьйлуш, хьо цӀа вогӀу некъ ларбора цо. ХӀора дийнахь нахе хеттара цо хьан номерх лаьцна, хьоьца зӀене яла дуьхьа. Делахь кхаа шар чохь хьуна са а гатдина, ели хьан нана, элира цара. Цул тӀаьхьа сайн нанас со кхиийначу, сан нана ехаш хиллачу хӀусамна коьрта чу вахара со. Со чу ваханчу хенахь, сан нана Ӏийна чохь хезаш аз дацара. Марша вогӀийла хьо, Усама, хьо-м цӀа вогӀур волуш хилла, сан дега стом, сан бӀаьрган нур, хьо-м юхаверзур волуш хилла олуш, дешнаш ца хезара суна. ХӀан, хӀинца цӀа веана хьуна хьан хьоме кӀант, нана, ас аьлча, соьга ладогӀа нана ца хезара суна. Цул тӀаьхьа цу кертахь, тхайн кертахь, сой Ӏаш хилла чу вахара со. Со сой Ӏаш чу ваханчу хенахь, сан чохь ерриге хӀума шен-шен меттехь чӀогӀа хаза кечйина охьаехкинера, массо а хӀума йиттина тӀелхаш, шен-шен меттехь массо а хӀума охьайиллинера. Цул тӀаьхьа сан маьнги тӀехь йиттина охьаехкина йолу цхьайолу бедарш хаза кечйина. Цу бедаршна охьадиллина цхьа кехат дара. Сан нанас соьга яздина кехат дара иза. Дика ладогӀалахь хӀинца. ХӀай шайн дай-нанош бохург ца деш, хӀай шайн дай-наной чехош берг, хӀай шайн дай-нанош тӀечехаш, царна маьхьарий хьоькхуш, шайн дегӀан лаам хьалха баккхийча, цара бохург ца деш берш, хӀинца дика ладогӀалаш аша. ХӀара дахар деха ма дац вай, мел дукха даьхча 100 шарахь ма ца деха вай. Валлахи, хӀара дерриг а дуьне цхьана агӀор даьлла хьуна дуьхьал далахь, хьоьца хӀокху дуьненна дуьхьал дӀахӀуттург ма ю хьан нана. Валлахи, гергарчу наха, лулахоша, доттагӀоша хьо тесна витахь, хьан нанас хьо цкъа а тесна витур ма вац. Дерриге хӀума хийцаделча, хьан ненан дог цкъа а хийцалур ма дац. Цул тӀаьхьа нанас боху кехат тӀехь: «ХӀай суна дукха веза Усама, ас хьан тӀелхаш йитта а йиттина, кечйина шен-шен метта охьаехкина хьуна, сан хьоме Усама. Хьан ерриге хӀума шен-шен метта охьаехкина хьуна ас. ХӀара цхьа еш хӀокху маьнги тӀе охьаехкина хьуна ас. Усама, суна генавалий ма лелахьара хьо, хьуна деза са дацара сан. Усама, хьо соьга дӀакъаьстина кхаа шар чохь, валлахӀи, елар самукъане мах хиъна ма бац суна. ХӀай Усама, хьо цӀа веача со хьан кертахь ца карахь, со еллачул тӀаьхьа ахь хӀара кехат доьшуш хилахь, Усама, суна къинтӀера валалахь. Ойла елахь, нанас шен кӀанте яздина дара иза. Цу нанас цу кӀантана дина хӀума ма дац, Усамат ма ву ша бехке верг шен ненах дӀакъаьстина, кхаа шарахь шен ненан хьал ца дойуш Ӏийнарг. Усамат ма ву бехке верг, нанас боху: «Усамат, хьо цӀа веача со цӀахь ца хилалахь, суна къинтӀера валалахь. Усамат, хьо зима волчу хенахь, хьо балха воьдуш, деша воьдуш, ас хьуна дина хилла долу доӀанаш диц ма делахь, Усама, Дала Ӏалашвойла хьо, Дала ларвойла хьо бохуш ас хьуна дина долу доӀанаш, со хьайн доӀанехь йиц ма елахь», аьлла, кехат яздинера Усамате цуьнан нанас.